Kapanyausan pu para karing kakasal, kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mister Alan Dayaw, o Manuknangan, Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Erica Tibo, o Manuknangan, Pamplona Tres, Las Piñas, makasadyang kasal king June 4, 2023, a maganap king Parish of the Blessed Trinity, Pilar Village, San Isidro, City of San Fernando, Pampanga. Mister Brens Marwin Sabas, a Manuknangan, Bulaon Resettlement, at Miss Annalisa Salonga, a Manuknangan, Guagua, Pampanga. Makasadyang kasal king May 14, 2023, a maganap king San Antonio de Padua Parish, San Antonio, Lubao, Pampanga. Mister Kenneth Butchu, a Manuknangan, Bulaon Resettlement, at Miss Margox Pacheco, a Manuknangan, San Isidro, Nueva Ecija. Makasadyang kasal king June 2, 2023, a maganap king Parish of the Lord Annunciation, San Vicente, Mexico, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit la, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan da ring El Shaddai, Legion of Mary 1, Legion of Mary 2, Soldiers of Christ, Heal and Imelda Duya, Luz Patdu Levrier, Vicky Patdu Urbina, Mayor and Mrs. Eduardo Dimandatu, Elvin Yumul, Orlando and Rosalina David, Kenneth and Michael David, Ophel and Nika Villarias, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, Vice Mayor Ron Dungca, Board Member Micah Gonzalez, Board Member Lucky Labung, Engineer Ferdinand Labung, Net Dimalanta, Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Coronado family, Ocampo family, Mr. and Mrs. Roman Perez, Catherine Yambao, Cora Rivera, Councilor Efren Sticky Blanco, Miss Angie Blanco, Virgilio Valencia, Marilyn and Jimmy Ferrer, Miss Gloria Cruz. Ding special intention di Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Carol Senson, Christy Senson, Edgar Estero, king birthday celebration nang Arsenia Perez, king quick recovery nang Gloria Foley, successful operation nang Eman Blanco. King kapasalamatan di Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Fanny Carreon, Cynthia Rivera, Neni Fernandez, Mila Beroy, Delia Arceo, Gloria Matic, Jess Mercado, Sharon Malyari, Paulette Galang, Pasing Baraceros, Marie. Yuli na la naman sana king kayarian nang maligaya ring sablang kaladua, lalung-lalu na i Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Ernesto, Teodora, Elisea, Dalisay, Rogelio, Lucrecia, Charles, Paz, Virgilio, Jose, Anacleta, Juanita, Segundina, Javier, Modesta, Gloria, Teofista, Ising, Lucrecia, Lita, Edita, Flora, at Lucila. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pangamalang kapatad, ing dakal iti pangmasusyan taya, ing kekatang piesta ning patron, ya pin ing Kristong sinubling mebie, ing kekatang mayap a pastul. Ing mayap a pastul e na paburen deng kayang tupa, makasiyan ing daun ing bie para karela, balang miligtas king karelang kasalanan. Kanita lalu tang karapat-dapat midaun kaniting Eukaristia, sisian tala't pagkalungkutan ding kekatang kasalanan. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at ing pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. excelsis Deo. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, tayran mu kami king maligayang kakarinan a pagarian ning ligaya mu, ban ing malukang kawan mu akua nang miras kang Kristo a panibatan ning tetagan ring pastul mi. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, at ning kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king Dapat da ring Apostol. Tinalakad ya kanita i Pedro kambe ring 11, at migsalita yang masikan karing dakal a tau. Kabalen kung Judio, at ikayung sablang manuknangan keti Jerusalem, paintulut yung malinawan ku iti kekayu, at pakatingiran yu ining sabian ku. Uli nita, ring sablang palipi nang Israel, sukat dang abitasang masala king iting Jesus a pinaku yu king krus. Ya ing gewa nang Ginu at Kristo ning Dios. Ding minunang diling mengakonberte, inyang dimdam da ring tau iti, mengataglusa la pusu, at ngara kang Pedro at karing aliwa pang apostol, "Nanu ing sukat ming daptan, kapatad?" I Pedro mekibat ya, "Painggulut kayu karing kasalanan yu. Ing balang metung kekayu sukat yang pabinyag king lagyu nang Jesucristo, bana kayung patawaran ning Dios, at ipagkalub ne kekayu ing Banal a Espiritu. Pablasang ing pengaku ning Dios para kekayu ya, at para karing anak yu, at para karing sablang atyu king marayu, Ring sablang ausan ning Ginu tang Dios, lumapit kaya. Minye ya pang dakal a patutu karela i Pedro, ginamit yang mialiwang pamagmatulid at nganang menagyag karela, Iligtas yu ing kekayung sarili king parusang daratang kaniting marok a dai. Lubus lang meyakwa pilubluban karing pamagmatulid a ginamit na. Tinggap da ing keyang penaral at pepabinyag la. Kanita mu ring aldo ita, anggalang 3,000 katau ring miragdag king kabilangan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Karing pastulan a malabung, karin na ku bibili. King lele ning danum a makasngo, karin na ku tatayran. Ing kaladua ku, karin ne pangasngawan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Antabayanan na ku king daklat ning kabanalan, alang-alang king lagyu nang banal. Dumalan ku man karing libis a mapanganib, ala kung pikakarugan a sagkul, uling atika king siping ku. Ing pamaruk mu at tukud, ila ring babie sikanan lub kanaku. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Isasadya me ing dulang king arapan ku, king mismung tatangalan da ring kakung kasalang. Ing buntuk ku linian me king laru, at maglapo ya ining kakung saru. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Wa, pawang kayapan mu ampon ganaka ing talatuki kanaku, karing sablang aldo ning bie ku. Manuknangan ku king mismung bale ning Ginu, king mabang panaun angga king alang kapupusan. Ing Ginu ya ing pastul ku, nanu pang kailangan ku? Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pedro. Kakaluguran, ing atin meritu arapan ning Dios, yapin itang pamibaba ta king parusa a papagpara kekayu. Lipat ning depatan yung masalese ing katungkulan yu. King kamatutuanan, iti ing yayaus nang daptan yu ning Dios. Pablasang i Kristo dinalan yang kasakitan alang-alang kekayu, at likwanan na kayung alimbawa, bang kanita tuki kayu king bakas nang delanan. Ala yang depat nanumang pamikasala, metung mang kalaraman, alang merandam mo sana karing labi na. Inyang pelmuran de, e ya minablas palmura. Inyang timpalasanan de, e ya migtangkang mamali. Nune peniwala na ing sarili na king Dios, ing ukum a makatuliran. I Kristo mismu kirgahan na la ring kasalanan tamu king sarili nang katawan, kanitang pinaku re king krus. Bang kanita itamu akua tanang mate karing kasalanan tamu, at mie tamu king kabanalan. King kapamilatan da ring sugat a tinggap na, ikayu kinayap na kayu. Mengari kayu karing tupang melili king dalan, dapot ngeni migbalik na kayung pasibayu king pastul at talaingat da ring kaladua yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ku la ring tupa ku, at ila balu ra ku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, katutuan ing sasabian ku kekayu, ing taung e daralan king pasbul ning kural para miras king kawan, nune daralan ya king aliwang paralan, metung yang mapanako at tulisan. Ing taung daralan king pasbul, ya ing pastul ning kawan. Ing magbante king pasbul, buklatan na ne. Ding tupa, balu re siwala. Ausan no lagyu tunggal-tunggal ding keyang tupa, at lulwal no king kural. Kabud alwal na la, muna ya karela king dalan, at ding tupa tuki la kaya, uling kakilala re siwala. Kapilan man, e la tuki king aliwang tau, bagkus mulayi lang dumayu kaya, uling e ro kakilala siwala ring aliwang tau. Selita neng Jesus karela iting talimhaga, dapot e ra atalastas ing buri nang sabian karela. Inya i Jesus nganang pasibayung migsalita karela, katutuan ing sasabian ku kekayu, aku ing pasbul ning kural ning kawan. Ding sablang dinatang makauna kanaku, pawa la ngan mapanako at tulisan. Dapot ing kawan e no pinsinan deti. Aku ing pasbul, ninuman ing lungub king kapamilatan ku, miligtas ya. Timawa yang lual lungub at manakit yang pastulan. Ing mapanako daratang ya ba yang mung manako, makamate at manyintang. Aku, dinatang ku, balang mikabie, bie a lubus ganap. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Talakad ta pu. Pagawanan ku nga mu, kekatang masipag, maganaka, mapanalala, at mapagmalasakit a pastul, Reverend Father Edmar Ocampo. Palakpakan po natin si Father Maymay. Ing kekatamung deacon, maging pari na keng daratang a June, Reverend Deacon Arjon de la Cruz. At ning pakamalan tang civil officials, Honorable Mayor Eduardo Nimandatu ning Bacolor, palakpakan taya pu ing Mayor. Ding aliwang opisyales king barangay, pakamalan kung kapatad king Ginu. Ing Domingo a iti ausan deng Good Shepherd Sunday. Ing Domingo na ning mayap a pastul. Uling i Jesus, lalarawan ne ing kayang misyun keti king yatu para magligtas at munye bie. He is a life-giving shepherd. Ing mayap a pastul, e ya makamate, e ya manyalbag, e ya manyira, e ne kalupa ning mapanako, lungub ya keng babo ning bakud, ba da yang manako at isalbag da la't paten ding tupa. Nya nganang sasabi kekatamu king kapitulo 10 nang San Juan, "I am the good shepherd. The good shepherd is ready to die for his sheep." Aku ing mayap a pastul. Istung gagamitan ne ning Biblia ing "I am," buri nang sabian lagyu ne ning Dios, mayupaya ya. Keng matuang tipan, keng Exodus, kukutang nang Moises keng Dios, "Nanu ka lagyu?" Ngana ning Dios kang Moises, "I am who am." Aku ing aku. Ing Dios, ala yang apelyidu, ne? Identity. "I am who am." At king Bayung Tipan, i Jesus uling Dios ya naman, gagamitan ya naman yan, yang at masikan ya ing unus, bagyu, king dayat malat, malapit neng lalbug ing bangka reng apostoles, gugulisak la king takut. Lumakad i Jesus babo ning danum. "Don't be afraid, I am He." E ko tatakut, aku ya. "I am the living bread that came down from heaven." Aku ing mabie tinape a ibat banua. Nya, keni ngana naman, "I am the gate. I am the good shepherd." Nya, mayupaya ya ing kekatamung pastul, alang manyabut kaya, at istung milayi ta kaya, ala tang nang pamangailangan. "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want." Nung ing Ginu yang pastul tamu, balu ne ing kekatang e gana-ganang pamangailangan. Material, pinansyal, pisikal, espiritual, kekatang sakit, ala tang kapanintunan, ala tang akarapat, e tamu mangabiayan, nu tamu layi to the good shepherd. Ating shepherding starts in the family. Ing pamagpastul, magumpisa pu keng pamilya. Uling deng pengari tamu, ila ring mamastul karing anak da, tatang ampo i ima. Magsakripisyu la, e no buring daranup deng pamilya na, nya ing tatang manintunan ya. Agyang magkasakit ya, at mabayat ing obra na, isundu na mu rin. Uling mamastul ya, e no buring dumanup ding kayang tupa. Daralan na la keng malabung a pastulan, hanapin ing dalit a 23. "The Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. In green pastures He made me to lie down, and leads me to the still waters. Though I walk in the shadows of the valley of death, I fear no evil, for you are with me, your rod and your staff give me comfort." O yan pu ing mayap a pastul, ne pu. Lalawen na, nanu pa mangailangan deng anak ku, ting masakit, paulu ke, E pa megaral, papagaral ke. At ala ya pang kapanintunan, sopan ke. Deng kekatamung manungkulan king gubyernu, pastul tala ren. Ing gobernador, ing mayor, pastul tala ren, papastulan da katamu, dirinan da katamung seguridad, peace and order. Panwalu na la reng alang ustisya, milalako, alang magdepensa king karelang karapatan pantau, ding civil officials ilang mangambil at babie protection kekatamu. Reng teachers, teachers magpastul ya keng classroom. Wa, e na kata buri manatiling ignorante. Malati ta, paturuan tang mag-spelling, susulat, magkwenta, kakanta, teterak, magdiskurso, mag-gymnastics. Mayap lang pastul, buri ra mabiasa tamu. Ba tang mikasapat a kapanintunan, bandang tauli, na mag-graduate tamu, yang atin tamu pung kapanatagan a kaisipan, ampong manintun tang tune tamung kabiayan. Nya, ining aldo a iti, lumapit ta king Ginu, ing mayap tang pastul. Sana ketang kayang lunus pakalulu ampon kompasyon, metung man kekatamu lang mipaburen. Nune, king kekatang kababan lub, katapatan, ampong tune kasalpantayanan, yang lapit na katamu kaya at kilalanan, at itamu kilalanan taya nu nana, ing mayap a pastul, balu na ring tupa na, at deng tupa na, balu re ing karelang pastul. Nya, importante pu itang personal a pamakiugnayan king Ginu tang Jesucristo. E ta tatakut lumapit kaya. Uling ninuman lalapit kanaku ngana, e ke itabi. Nune, kaluguran neng Ibpa ku, tanggapan ke at pasaup ke kang Ibpa ku a mitubud kanaku. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kang Jesus atin tang metung a mayap a pastul, at king lugud at ganaka na kekatamu, ipagkalub na ing sabla tamung pamangailangan. Maglambis tamu keya at ngatangan pung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Jesus, tarian mu kami king makapasnong danum ding sakramento mu, king kapamilatan ning alang likat dang kasuyuan ding telaga mung pastul ning banal a kapulungan mu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Kristo, ituntun mu kami king masampat a dalan, king kapamilatan ning pamitubud mung lider ning gubyernu mi, a ating takut king Dios at ating masabal. para karing pakakalulu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Talapalualu ning kawan mu, itabi mu ing marok a pamanamuyut ning kalaraman. Pasiknam mu kami, ban pane kaming manalakaran para king katutuan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Mayap a Papastul, iparamdam mu karing masakit ing maglambis mung lugud, at pakayapan mu la king sablang kapanandaman da. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Mabie tinape ning bie, ipaintulut mu lang milub king alang anggang dulang ning kayarian mu, detang kapatad ming meyaun a bie. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ibpa, pigkalub me ing Anak mu antimong mayap a pastul mi, pakiramdaman mu la ring panalangin ning kawan a inatbus na king sarili nang daya, at matula mu kami sanang tanggapan misan a aldo king alang anggang pastulan mu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, kanita kekatang daun, matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu. O malugud a Ibpa, pamatulan da ka sana kapilan man king kapamilatan da reting misteryu ning pangakabus, ba ning pamisundu ming alang tuknang king obra ning pamangabus mu, mamungang alang anggang tula para kekami. Iti ing aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid ing purian ampong pasalamatan da ka, kapilan man ampong nukarin man. O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun, i Kristo ing Paskua mi, miyain ya. Ampat ya ing tune Kordero, a milalako king kasalanan ning yatu. At king pangamate na king krus, linupig na ing kamatayan mi, at king pansubli nang mebie, sibli na naman ing bie mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel king banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming kakanta. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun, kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang beng mipanganyaya ya, at bayu ya kusang lub dinaun ing bie na, king pamilasa ampong kamatayan, kinua neng tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu neng tinape, at diwang na iti karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikongan at kanan ye, uling iti ing katawan ku a miyabie para kekayu. Kaya mu naman kaybat ning apunan, kinua neng kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at diwang neng kalis karing kayang disipulo, ngana: Kunan ye iti ikayu ngan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. Sibli mu ing bie mi, Ginung Jesus, datang ka. Ginung Jesus, datang ka. Datang ka, maligaya. Inya ining gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun pasalamatan da ka ing peparian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, Florentino ing kekeng Arsobispo, ing pakamalan ming Apung Setu, Pasiano ing Arsobispo Emerito, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mie. Idala mu la ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang maslag, masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe nang Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon keya, kagum ning Banal a Espiritu, dabling parangal ampon ligaya keka, O Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamu mitmung kapanaligan ampon lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Kamus mu kami sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban kasaupan ning kekang pakalulu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan. Mikabyus kami alang kasasakulan sablang kaligaligan, kabang panayan mi ampon pagsadyan mi ing panyatang na mitmung ligaya ning Talapagus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios, Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, bayu pamayapan ampong pisanmetingan me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. At ding metung a pamilya ning Dios, ipakit tamung misasanmetung ta king kapayapan. Kapayapan. Purificator, purificator, man. Ito. Niyo king Kordero ning Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan lang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. King sagiwang biku, king lalap o sibul, karin mu ku tatayran, ban pasibayu sibukan. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari, atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O mayap a pastul, lingusan meng mitmung lugud ing kawan mu at ding tupang meyatbus king mal nang daya ning Anak mu. Papangaintuliran mu lang tairan king pastulan a alang kapupusan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Samantalanan ku ne pu ining pamikatagun ban pasalamat, kabang pung mag-second collection tamu, uling pung balang fiesta, nanu ya mang parokyang magfiesta, atin ya pung second collection for the Mother of Good Counsel Seminary. Mula sa pu kareng king seminaryo, deng kekatamu pung alikum a pondo. Samantalanan ku ne pu ini ban pasalamat karen pung sablang kaparokya tamung meksanmetung, minambag king kayatinan, pati na pu reng minambag king karelang kasuyuan. Umpisa pa pu anyang novenaryo na ning Mayap a Pastul, angga na pu ngening kafiestan. Den pung mapilan namung supposed to be maghermanidad la ngeni, o neng in advance mi ne nyang milabasan, karen pung hermanidad, dakal pung dakal a salamat, palakpakan ta na pu reng hermanidad 2023. Makanyan mu naman pu ing kapasalamatan kareng miyayaliwang minantabe at sinaup kilub na ning novena, kareng liturhiya, kareng prosesyun, karen pung e ku no pu tunggal-tunggalan, deng e gana-ganang mepagal, dakal pung salamat kekayu. At napun pu, den pung kekatamung Parish Youth Ministry, mika get together la, tsaka la pu migpalarung Pinoy, mig-fun run la. It was a very successful activity nya. Dakal pung dakal a salamat, mayap a oras. Congratulations pu kareng kekatamung kayanakan keti king parokya. O reni pala, atyu la pala keng banda kung kaili. Dakal pung salamat at siyempre pu ngening kekatamung misang parangal king kekatang patulunan ning Mayap a Pastul, akayabe taya pu, limbug yang bagya, e ya mu akakit, makalukluk ya kanyan, ali, migpaalam ya pu sinaguli, atin ya mung kompromiso mu naman, i Reverend Aljon de la Cruz, ne pu. Kaparokya taya pu yan, kabikarya taya pala, kuwari, keni ya pu king parokya ning San Vicente king Calulut, on June 12, nung e ku magkamali, June 9. Ay, basta, basta, ma-ordain ya pu. Keni pu king Calulut, kening maragul a pisamban keti. At siyempre pu, balamu kinumpleto ne ing kekatamung kafiestan, bista man pu 9:30, kapalipal yan, pigbigyan na katamu pu ning kekatamung malugud at pakamalan Arsobispo Emerito, ing malugud i Apu Setu, Most Reverend Paciano B. Aniceto. Among dakal pung dakal a dakal a dakal a salamat. Uling pung mitiyempu, ing fiesta tamu is the last day of April, bukas pu, Mayo na. Magumpisa ne pu ing Flores de Mayo. Nya pu apansinan yu, dakal a larawan na ning Mal a Birhen keni pung banda tamung wanan. Pero balamu kulang la pa rin. Deng atang aliwa, e la miratang. Ilungsad taya pu ing kekatamung block rosary, antimo pung kapagsadian, gamitan taya ini para king pamagmula na ning basic ecclesial community keti king parokya ning Mayap a Pastul, at ausan tala pu ring balang block kanyan, pastulan nga tamu, ne pu. So, ing pastulan nang San Antonio, ing pastulan nang Santa Barbara, o ren pu kanyan umpisan ta ne, gamitan taya pu ining kekatamung debosyun king Indung Birhen, king block rosary. Bendisyunan no pu nga pung setu. Talakad tamu pu. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Manalangin tamu. O Ginung Jesus, pinili me pu ing Mayo anting parangal king Indu mu king Flores de Mayo ning Birhen a Santisima. Kayabe lang magmasusi kaniting pabulan a pamiparangal at debosyon kang Indu mu, dening anggang kakaluguran na ning Dios, dening santo, at mipamaliwag yan karing mialiwa nang puruk, sitio, at dake ning kekeng parokya, The Good Shepherd. Bendisyunan mu pu, kanita kabang tutukian mi la keng prosesyon, ikami ilapat mi, at ipakiapusan mi la ing takbang ning karelang kabanalan, katapatan, sakripisyo, ampong pamipakamal king kayarian ning banua. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Antimurin, Ginu, bendisyunan mu rening mamuntukan kareng kekatamung manimuna king Black Rosary, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, sablang babai, nuan ya pa naman bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, Tumula ka, O Reyna ning banua, uling ing pengaintuliran mung dela, sinubling mebie ning sinabi na, Aleluya, Aleluya. Palakpakan tala pu ring kekatang santos. Kabe na pung Father May, pagkalub me ing maya, ing tauling bendisyon. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu pa ning Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa miyayang ne, pakipusan taya ing mayap a pastul. We have to be givers, giver of life, and giver of love, giver of peace. Salamat king Salamat king Dios.